Hingke saka o thana. Rai rinai, ain se rai rinai. Akhe bo eta o chwng bo himma ma pho traffic no pento pho chwng disturb khiya khe ma hingnai se. We want justice! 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 We want justice! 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 Donpoti no thwinai no arrest ma khenai! Ma khenai! Ma khenai! Donpoti no thwinai no arrest ma khenai! Ma khenai! Ma khenai! Are khe andolon cholenai! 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 Are khe andolon cholenai! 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 Aino tongha kaisa ni photo. গতকাল মেয়েটার bereaved family-কে আমরা তরফ থেকে condolence জানাই। এই আনফরচুনেট ইনসিডেন্ট যেটা হয়েছে, এটার উপরে আমরা কন্ডোলেন্স, আমাদের সিনসিয়ার কন্ডোলেন্স জানাই। এবং আপনাদের ডিমান্ড মোতাবেক আমরা এই কাজটা ইনভেস্টিগেশন করতেছি। আমরা যত তাড়াতাড়ি কালপ্রিটকে আমরা অ্যারেস্ট করার, যেন জাস্টিস এই মেয়েটাকে আমরা দিতে পারি। সেটার উদ্দেশ্যে আমরা এখনো কাজ করছি, যত তাড়াতাড়ি আমরা অ্যারেস্ট করব। 24 घंटे के अंदर अरेस्ट चाहिए उसका। আমরা যত তাড়াতাড়ি नहीं, যত नहीं, आज के अंदर। Maybe before 24 hours. With your cooperation, আপনাদের সাহায্য। No, we want timeline to arrest the culprit. At the earliest, I am telling you at the earliest. If it is before sunset, we will try to do it before sunset. If it is 10 hours, we'll do it within 10 hours. At the earliest, we will try to arrest the culprit. With your cooperation, আমরা চাই আপনাদের সহযোগিতা। আজকে প্রেস মাধ্যমের মাধ্যমে আমি ত্রিপুরা সরকার, আরাকহাট প্রশাসন এবং ত্রিপুরাবাসীদের সবাইকে জানাতে চাই যে, সবাইকে জানাতে চাই যে নহনবতী যে আজকে যে রহস্যজনক মৃত্যু হয়েছে, সেটা যাতে সুস্থ তদন্ত হয়। কারণ আমরা বলতে পারছি না ওর মৃত্যু কিভাবে হয়েছে, তবে ওর ডেড বডিতে যা স্পট পাওয়া গেছে, এতে তো দেখে মনে হয় যে ওকে হত্যা করা হয়েছে। তো আমরা সাধারণ পাবলিক, আমরা সরকারের কাছে ডিমান্ড করি, আরক্ষা দপ্তরের কাছে ডিমান্ড করি, আপনারা অপরাধীকে যাতে 24 ঘন্টার ভিতরে Miya 3 tarikh o je chwng joto ha Nohonboti Reang, bini para khe Moilaram para o. Aroni miyani salo bung 7:45 ni somoyo bini hostel o bung phaiha. Phaimani loge loge o bung Je hostel o maha nang ya ari hinwi khnao. Hwnkhe aboni loge o sarwi ni 5ta ni digi o khe. Se abo wngkhe forest department rokni kam khenai rok borok nukni hinya police station o, police station borokno jana ya police rok tibiya dead body udar khe tibiya. Ari hinya chwng joto ha khupo maio. Khe aboni twiye chwng tini o keha gathering rally chwng ma khelai ha. Baidho wngya chwng joto ha jati khanang lai modeng chwng sorkar ni thingyo chwng maksa yo jate 24 ghonta bisingo chwngno je bono hotta khenai bono thwinai je kuno ba kiba, je kuno jati khe phano wngthok, Bru jati phano wngthok, Waisa jati phano wngthok, ba bibhinno jati khe phano jeta bo duskriti practical abono romye 24 ghonta ni bisingo chwngno romye lock-up o daye twimo khe chwngno phunuknai hiye chwng ro Kanchanpur ni police station ni aro kha doptor ni daitto prapto no chwng janao, chwng Bru Songrongma thoni theke. Aroni sorkar ni thini chwng janao, tre keha je bo thwinai Nohonboti bini family o sorkar ni company Tripura sorkar saijo rini wngthok hiye chwng ma kha bo. Arong bo ye chwng tre keha je bung je thwimono ain, ain no to tini Indian government ni rule mote o hiye je bo hotta khenai bo thwinai no je khe phano thwithok chwng joto ha kom bes nugo bini bwsak mana o spot ro nugo jemon totra rok somma bwrwi khe chwng tao nukho tao chwng postmortem bo khe yakho. Omoni bisingo chwng bono clear khe bo khe aming ye chwng samai yakho. Ang bo yo joto ni bisingo chwng bo light biskang tongnai rok bisingo ang maksa yo. Thungmi kaham khe chwng samai yakho. Abo to sorkar ni bepar, medical ni bepar, chwng ma bo samai yakho. Thungmi kaham khe abono susto babe kaham kaham khe nai ri nung thung ye sorkar ni bisingo chwng kabo o. Thungmi 24 ghonta ni bisingo je kuno jati phungthok bono arrest khe ye bo Kanchanpur police station lock up o chwngno phunuk ring thung hiye ang joto ni thing kabao Bru Songrongma ni thok hiye central ni vice president.